Je vais vous proposer un vivant exquis. Un vivant exquis, en fait, ce n'est pas tout à fait, ce n'est pas un cadavre exquis. Moi, je préfère dire que ça serait un cadavre exquis réanimé. Voilà. Donc, vous choisissez un, voilà. Ce ne sont pas des bonbons. Alors, il va de soi que votre choix, qui est aléatoire, est très, est très marquant et très marqué. Parce que l'aléatoire révèle des résonances profondes entre notre geste et notre pensée. Vous bien le passer à tout le monde. Marie-Claude. Belle. Il y en a assez, je crois. Poétique, je ne dirais pas jusqu'à revendiquer qu'il est poétique. Enfin, c'est un éclat de votre serviteur, enfin des éclats de votre serviteur. En fait, j'ai pris un pare-brise, j'ai cassé le pare-brise, et puis ça s'est éparpillé. Et ce qui s'est reflété dans la multitude des fragments, très révélateurs de la société contemporaine, qui est complètement éparpillée, eh bien, ce qui s'est reflété dedans, c'était ça. Donc voilà, vous êtes porteur de ce qui s'est reflété de plus beau dans la fragmentation terrifiante de la société libérale moderne. Alors moi, l'idée que j'avais, c'est qu'on enregistre, c'est-à-dire vous allez dire aléatoirement votre éclat, on va décrypter tout ça, ça va faire une espèce de cadavre exquis réanimé, ou plutôt un vivant exquis. Et je vous demanderai peut-être de ne pas partir sans me laisser vos coordonnées de mail. Parce qu'on vous enverra cette masse d'éclats et pourrez en faire ce que vous voulez. Voilà. On va commencer par Ania. Au beau milieu des choses, leur possible dévastation, comme une clairvoyance tournée vers elle, accueillant l'infini. Le destin ne désigne que l'inaltérable de sa conduite. Tant de misères obscures, tant de pain consentantes, tant de lumière, tant d'intelligence fragile des passeurs d'idées. La blessure de ce monde tient en le désaccord de sa pensée avec sa jeunesse loin devant. Ce qui est tragique dans la dévastation, c'est sa menace même de disparition pour elle. La vraie clarté est commune à la base et au sommet, comme ceux qu'elle nous délivre de leur vue. Quoi ? Derrière cette patience de l'amour, à l'assaut de son éternité, se cache une grande peur sous les traits du mérite. Ça vous ennuie pas de vous lever pour que tout le monde entende? Contre la patiente réalité, tyrannisant le champ des eaux, l'urgence du réel libère leur fond captif. Jeunesse insoumise, étendue dans l'été. Amants, rencontrés, mi-couverts des effets de l'amour, soudain découverts par qui ils montent l'un l'autre. Ils viennent nus sous les traits du serment, suivis du mythe qui les abrège. L'énigme d'amour nourrit son partage. Beau.
pour l'allégresse, pénétrant l'infranchi, pour le marcheur perdu, empruntant l'immobile, pour la voix sans visage, dans sa robe d'écume, pour la mer, déchirée, rassemblant ses peuples de fond, pour le partage du large et de l'absolu, pour la figure d'amour passagère, des vents ultimes, merci à l'ombre, dressée sur le temps. Au bord de s'éloigner toujours, ce caprice du retour, jamais accompli. J'ai fait. Oui. Il n'y a pas de hasard. Il n'y a vraiment pas de hasard. Dans l'incertain de vivre, être rêvé de vivre, comme la saveur cruelle de l'espoir, prisonnier de sa clarté. Libérer l'histoire de tant d'épreuves attendues qu'on ne perçoit plus l'instant qui l'habite, jusque dans le regard terrorisé de la bête. Par l'obscure patience qui l'enveloppe et porte aux profondeurs de sa parure, le lac accède au soir. Ici, lire les mots, voir les pays qu'il convoque, ressemble à cette épreuve des langages soulevant l'émeute de gisant en nous. Il n'y a pas de hasard. Merci. Embrassé d'oiseaux, la terre tourne dans ses envols. Le cœur dans l'arbre frôle, la tête en extase, devant sa cause au vent. C'est par son seul retentir, sa médiation, que s'inscrit la sommation de l'être. L'arbre, sur l'ombre, prend appui d'un ciel détaché. La préméditation du juste, ce pays de la naissance d'ailleurs, reconnu dans les fonds d'ici. Ceux qui se risquent à l'impossible portent la profondeur de ce qu'il lui faut être. Engagé dans l'attente, il ne reste à inutile que son procès. Patricia. 20 ans dans les siècles des siècles, des maquis d'amour aux herbes du pavé, les mots rebelles pour une perle d'eau dans l'arc-en-ciel. Rien de leur détresse n'échappe à l'utopie. Les yeux ouverts au monde parlent l'invisible à claire-voix, entre le voir et la vision. Quand nous allons de sable en sable, de tragique en tragique, la pensée résignée ne dit plus que l'indéchiffrable. Sur les roseaux, à perdre mot, ton souffle d'horizon pour source. Excusez-moi, est-ce que nous sommes de l'Espagne? Non, ne parlez pas bien le français, seulement pour nous passer femmes. Qui selon l'ordre récomposé des choses, trouve le val de Hamble, que repli du temps, baisse dans l'abîme, son entendu d'urgence. Et en espagnol? Y en español se me pierden muchas cosas, como dice acá de ellos. Habla de la urgencia de los tiempos, de verse sobre el abismo. Eso sí lo tengo claro, pero que hay que recomponer las cosas antes de que... Obviamente estamos más preocupados de algunas urgencias y no de lo importante. Yo siempre digo lo mismo. Que devine le silence dans la parole inerte? La nudité atteint la cime
enlavé de sa gravité, au vide impérissable. Dans l'ouvert de l'émeute se dresse la part indestinable du songe. Qu'il t'écoute de ne pas céder à la nostalgie, peine, contient ta vague pour la marée montante. Ne te risque plus aux confidents parmi les infernaux. Lointain pays nous dure au long de nulle part, sans s'affaire l'inquiétude à nous diriger. Des solitudes collectives qui nous viennent redoutables en cette main lâche soudainement. La langue s'impose comme des murs de la violence, affrontement entre l'ouvert des mots à leur énigme et l'accompli de paysages qui vaudraient la survie. Voilà, donc on a deux représentants de la petite crue, Shamsuddin et Jamil. Comme un reflet fébrile dans l'eau des peines, le regard d'aimer est cet errant du pays des seuils. Merci. Que nous sommes figures parmi qui l'enfance revient aux lèvres dévastées du verbe aimer. Laboureurs sillonnant l'invisible entre les hommes, cavaliers de clairs lointains sur l'obscur d'autres visages, partisans au pas d'étoiles dans les cœurs lapidés. Tout se voudrait de liberté sans conscience de sa caricature. Si grand soit le désert étendu à nos paroles, nous ne perdons pas la voix. Nous ne perdons pas la voix qui hurle la lumière. Une écriture du blanc surgit là, de nos silences. Elle est la langue soudain défaite de ses linceuls. Elle plonge dans l'imaginaire de nos ressentirs. Pour une histoire en rupture avec la réalité de fer qui tranche. Dès lors, monte la saison possible d'une autre rencontre entre les hommes. Cet aperçu furtif du dépaysement. L'aura du poétique exhale une saison d'amour entre les irrêvés. Le presque rien explore le tout. Des fonds des mois monte cette marée patience qui donne au temps la senteur du jasmin. Nous sommes avides de beauté, de soleil pénétré de clarté intérieure, de présence à visage d'éternité, de saison d'absolu. Nous voulons du regard posé sur les choses
qu'ils suivent leur infranchi. Le temps creuse entre les pierres le goût secret de leur nudité. Un papillon passe, repasse à travers les chaînes de silence. À chaque contemplation de leur histoire, il y a cette énigme de l'intemporel implorant nos mémoires. Un papillon trépasse, renaissance de l'éphémère. Seul, parmi l'insondable qui nous médite, il se donne une profondeur au doute. On reconnaît la maison à cette manière de ne pas se quitter quand on regarde ailleurs. Au pays qui se tient en attente du rêve, tout manque sans cesse. Rien ne se perd du jour, pressé d'éclairs. Invisible revient la source à ses jardins enfuis. Il est pour toute larme versée ce calice de fleurs, ouvrant d'ivresse aux senteurs de leur bord. Rien n'est à venir. Tout est là, déjà, sans corde de rappel, en cette fleur du poème dont la beauté ose une éternité à nous attendre.
par le juste, indivisible, par la mémoire pieds nus sur les tranchants d'histoire, par cette manière de vivre en tout et pour tout, par l'horizon innombrable sous la paupière, connaître la beauté troublante de la création. Lorsque, en l'œuvre du temps, nature croise la diaphanéité d'un regard, l'art fait évidence. Quelle est cette présence? Apparaître hors image de toute noce, avec son secret. Il est dit entre tous la beauté d'un écart abreuvant la rencontre. Nous venons, il est vrai, par grande confusion des pas sur le chemin de nos discernements. Cet assortiment cruel de fleurs fraîchement coupées entre les pavés de l'impasse. Dans le surgit de la rencontre, une fêlure discrète, comme une partition d'impossible, d'où renaîtrait le fond intérieur des exils. Sous la beauté de la rencontre, ce prodige de lumière pendu au silence. Quand tu viens au pays, la grâce est partout, en ton dépaysement même. Souvent de côté, légèrement à part, en cette zone non déclarée de la soif, la beauté se désaltère à nos refus. Comme un baiser sur l'aube se destine à l'histoire, le sentier invisible de la source promet son revenir.
la parole déplie la souffrance, jusqu'à dissipation de la ligne obscure des mots. On ne voit plus que l'énigme du sens qui se part de l'irréel. Écouter le vent, concerter dans l'arbre la forêt de cigales, recevoir de la présence ce motif d'âme qui vient là, simplement, dans l'épreuve de son intensité. À l'aube de couper le souffle du faucheur, gardons l'innocence de l'herbe tendre sous la brûlure du givre. Les yeux de printemps obtiendront le sursis. Que ne balance plus l'ardeur entre conquête et ruine, qu'à l'offrande des choses simples, chaque instant donne cette part belle de vivre sans remords. Comme la morsure du jour, dans la clarté errante de la nuit, la mémoire, rompue de solitude, aborde le sens exilé des traces. Qui voit dans la forêt de poèmes consumés la fleur d'alerte au printemps des mots? Qu'advient-il de la contrainte lorsque, faute de lutte, l'ennui s'y berce? Une hirondelle dessine, au-dessus du nid violet, son cercle vertueux. L'urgence de vivre habite un rêve d'homme parmi les hommes, dessine l'apparition d'autres partages dans le devenir. Entre temps venu et temps passé, il est une beauté fragile des seuils où l'inconnu apprivoise l'ombre des départs. L'arbre est exemplaire de ce que veut être une caresse sur l'abîme.
larmes de l'Orient se baigne la voix des solitudes. La gazelle raconte les temps reculés d'un drame d'exil. Elle grave sur la lune ton chant d'enfant. Quelle histoire fera être la beauté qu'elle appelle? Quel arbre libérera la lumière de son étreinte? Que gagnera le réel à perte de vue? Sur le déclin des jours, par la nuit entr'ouverte, que rêve la férocité des blessures dressées à l'isolement intérieur? Qu'importe où nous nous attendons, si même l'inconnu devient notre pays, l'énigmatique nous bâtit. Nos yeux d'exil montent à leur orage. Devant l'amas de nuit, aux pieds des prophètes, le peuple du poème subjugue le cours de l'histoire. La vie est toute don de beauté pour la seule conscience d'elle. Loin des larmes futures, des regrets passés, seule cette puissance d'éternité, de l'instant, pour la présence, de la présence. Sous les traits de la destinée, ce pas osé du hasard parmi les circonstances, un soupçon de désinvolture dans l'air de rien.
n'entendre distinctement du silence que la forêt de ses couleurs, descendue entre nos corps mêlés, parmi cette nudité antérieure à sa nuit. D'où vient ce visage rêvé d'un autre pour masquer le départ de la mer vers ses fonds réfugiés? Qui veille l'onde de naufrage, propageant la métamorphose du souffle? Accueillir en ce qui s'offre, ce qui aussitôt nous quitte. L'apprécier en toute discrétion de notre gratitude. Lorsque le vent presse l'averse de l'attendre jusqu'au prochain soleil. Ne rien souffrir que la reddition de la vérité devant une pensée juste. Qui ne dit plus l'effusion de la peur au jour naissant aperçoit soudainement sa mort en chemin.
Comment ne pas se faire compter l'image de soi? Comment ne pas capturer l'image de l'autre? Oser une parole, là, sans pourquoi, de cette manière qu'à la fleur, d'être pour personne, excessivement. Comment ne pas s'inquiéter du rêve disparu dans les brumes de l'autosuffisance? Comment ne pas voir que tout aurait changé entre le cri et la laine? Comment ne pas mesurer le mépris du bouquet pour la fleur? Nous errons auprès de patience qui parachève nos résignations. Tenu par la grâce d'une exception du jour, à nul autre pareil, toute une vie, parfois, passe en éclairs d'innocence sur la paille des rêves. Les secours sont en feu dans la nuit perpétuelle. Nous croisons nos regards d'un mal ancien, attenant à nos pas, surgit de l'ombre. Nous marchons sur les rêves, abris de bottes de sept ciels, au-dessus d'un vide sidéral. De la pierre éclatée sur le chemin des compromis, surgit l'éprouvante cachexie du rien qui l'habitait, comme une douleur sans emploi, partant de grâce. L'attente, succédant à elle-même, décrit un creux où fond la vague en l'âme, cette respiration du pathétique à la voix du vide. Chaque fois que nous nous retirons, c'est pour mieux de présence. Ce champ ouvert de notre disparition, l'orée d'un manque où se déploie la vie d'une danse libre. Que pousser de l'amour, sinon ce cri au monde pour sa perpétuité? Passe dans le signe de la fête fébrile l'enchanteur de midi sous les paupières. Contre les cris errants, au large de l'imprononçable.
la rumeur, sans lumière, tissée de nos défaites. L'imminence de clarté aborde, en héritière d'incendie d'horizon. Je tiens à préciser que le choix des musiques est de Anya, ainsi que le montage des fragments. C'est elle qui, à partir du livre, a sélectionné tous ces fragments et en a réalisé ce montage. Merci.